Kuh, liye tuhlihk wiyuck, kowos an, tuhlihk nahtuhl, Kuloh na ma luhlahp ke sramsram se ma el pa aollah sucu uh. Ma se tuhkuh pa, nga oraclah tari, na in oraclah mask lalos, fahkwack lalos uh. Nga wacngihn tari na, and then, mask uh ma in tom, yac pa un mwet, yac pa un na, uan ahkolah. Pa inge tahk lah ma pwacye orek se kahlwem uh. Sucu itkohsr ingacn, sucu se emet ingacn pa sucu nahtuhl Pop Sabino. Sucu lal Mary. Pahpah sin Sae, sucu ahktolu, sucu nahtuhl Ken Sabino. Sucu nahtuhl, sucu lal John Sabino. Sucu nahtuhl Arlene Ben. Victor. Sucu nahtuhl, pala pala pal tari inge. Sucu lal, nah lalos uh, Jack Sabino. Live se pa re. Akihlen fahsr. Na liye tamuhlwel Arlacna puhkantwen, kuht karihngihn orekma sap in muhkwena, kuht orwacni suc. Oruh, pa ingacn srihpac se nga ke tuyak ah, yohk engan luhk na tuhlihk wiyuck inge nuh ke tikin. Pa na nga ke in srihpac motkweyuck finne lihmac, oasr akihlen ke sucu se inge, oruh nga kampare kom, kuloh ma luhlahp ke srihpac ahkfahsrye sucu uh. Nga muh kom oruh ahkolah, na se kahsrweyuc, liyelah pahpah srihpac 10K mas. Kuloh ma luhlahp ke ma nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp. Deacon se pa, Ule, usot, met nuh kwewa deacon se, el fah pacl som na, el fah ahkfahsrye. Pacl se inge, sucu pa, na muhta, sucu pa, elos ma lowos. Si president luhn, president kuh vice, Kion, ke 2024. Nga record, nga video. Merry Christmas, Happy New Year. Merry Christmas in mwet nuh kwewa. Bye-bye, son. Come, Lord. Amen. Angie. Angie. Darlon ke. Kuht fah fohlohk nuh yurum. Kuht fah fohlohk nuh yurum. Kuloh ma luhlahp, Sus. Kuloh ke srolom an, kuloh ke pacl lah kuht oraclah Christmas tari. Acn sel Pahpah Mills, acn sel Ninac Abigail, wi mwet nuh kwewa sahyac inge. Kuloh nuh sin God ke kuht sun yac tari ahluhkwelah, sifilpac finsrakihn sie yac sasuc. Kuloh ma luhlahp. Kuloh Pahpah Mills. Merry Christmas, Happy New Year. Bye, guys. Sucu lal Alfred pa pahpah. Tari aolyang kuh na nga orekma ke. Sun nahtuhl Tala. Mwet lal Kini Scott. Happy New Year. Hi, Maru. Nuh srue, kwewa. Kuloh ke oasr lom an. Happy New Year. Kwewa, Happy New Year. Happy New Year. Wo farm sanctuary. Kuh pa kuht wi kari. Christmas. Happy New Year. Kuloh pa MC. MK kuh MC. Acna sie. No cheating. Okay, no cheating. You practice one time. Whatever, go for it. You have to go. Well, let's warm up. Look at me, you guys. Okay. All right. One, on my count, one, two, three. One, two, three. Hands up. Up, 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 up. Up. One, two, three. Okay, all right. That's a warm up. That's a warm up, right? Real one now. Real one now. Warm up, yeah, warm up. Okay, yeah. If you're out, you're out. Alobi ke game se inge pa Roblox. Okay. Cute card. No cheating, no. Just one time. Hands all the way up. All right. One, two, three. Hey. Out, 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 out. One, two, you're out. Two, you're out. Only if you ever stay. Only if you ever stay. Only if you ever stay. Kuht tiac kom pa coach. One more, one more. Okay. One, two, three. No, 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 no. What, Brody? Come on. Everybody sit down. One, two, three, round. One, two, three, round. Tuhkuh. Okay. One, two, three. Sister, you're out. One, two, three. One, two, three. No cheating, no second thought, like this, okay? One time, one time. Hands all the way up. Okay, okay, okay. One, two, three. Rock, only rock stay. Rock, only rock stay. Only rock stay. Hey, rock. Only rock stay. Only rock stay. Okay. One, two. One. One. Five, three, four. Everybody lost, so come, everyone. Eltahl tuh fahk ke mask laltahl. Eltahl na pa. Let's go. One more. Okay, go. Paper stay. Paper stay. Finalist. Okay, go. What's up? Too late. One more time. Let's go fast. One, two, three. Okay, scissors. So, Pahpah Fahk kahs fototo ke Let's get family picture, please. time. Sie tuhlihk nahtuhl Inenina, pa Angie, William, na oasr tuhlihk ahkosr nahtuhl. Na David wacngihn yohrohsr, el oasr fin acn Las Vegas, sacn kiyacl ah tuhlihk luo nahtuhl, tuhlihk tolu pa sie pahnglah ke yac tari ah. Na kuht luhngse wi oraclah puhsracsr ke pacl se inge. Ninac se ma tuhkuh wi kuht oasr ne mihsenge inge pa kowos kahlwem kac inge oasr ke wheelchair se inge. Kuloh ma luhlahp ke karihngihn lal, kahsruh lal nuh sin sucu nahtuhl Mary ah ke pacl se inge. Tuhlihk nuh ke oraclah kuloh nuh sesr. Ac wi pac oraclah Merry Christmas, Happy New Year nuh sin mwet nuh kwewa ma tuhkuh mihsenge. Wacngihn mwe sramsram yohk, kuht luhngse ahkkahlwemye luhpan srui lasr in wi kowos in ahkfahsrye ma kuht ke yac nuh kwewa suc ma kuht etuh kahlwem kac. Tamuhlwel Paulos, oasr acn fohlohk se ma elos ac use in sang sramtweack mani luhn sucu Sapilon ke yac fahsruh uh. Na tukun na ekahsr inge tuhsruhktuh acn fohlohk se pa inge, suc ac sruok acn fohlohk se inge. Pa ingacn kuhiyacsr, kuh kalmen in fahk kuloh ma luhlahp, kuloh nuh sin mwet nuh kwewa ma tuhkuh wi kuht ke tuhkweni lasr mihsenge uh. Oasr ma kom luhngse fahk? Kuloh ma luhlahp nuh sin sucu Mary. Kuloh ma luhlahp ke acn fohlohk in sramsram ke yac inge. Ingena sucu Ken, wait, ala liye tari. Happy New Year! Sucu Pahpah Ken. kuht yac mihsenge uh. Na pahnon paosr oasr envelope nuh sin sucu Sapin uh, Merry Christmas and Happy New Year. Nuhnkuh lah tuhkuh srihsrihk uh. Officers. Officers. Staff. Officers. All right. Lula hula hoop. Sucu Pahpah John. Kuht pastor mahtuh ke sucu. kwewa, kuh kowos lah yohk, kowos kuh in celebrate yohk, kowos tuhkuh wi kuht. Nga kuloh ke pacl se inge, special guest luo wi kuht mihsenge, Ninac Minar, Deaconess Minar, Beyonce, el wi kuht. Sucu na Lord. Na Lord. Wait, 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 wait. kwewa, Happy New Year nuh suwos nuh kwewa. Kuloh. Ke pacl uh in lwelah kuht kuh in sie sin sie ke yac sasuc se inge. Kuloh nuh sin mwet nuh kwewa ke oasr lowos, mwet sasuc, mwet ma nuh ke oasr lowos, wacngihn fahk yohk, kena fahk kuloh nuh sin mwet nuh kwewa, ninac pahpah, tuhmasr ke sucu sapin lowos ke ma nuh kwewa, ke yac sasuc se inge, ke kuht ahkoo nuh kac. Finsrak muh oacna inge, ke yac kuht fahk. Nga pa fahk kuloh luhn, ac ngan liye paol kuht ke pacl uh, nga pa inge, ina pa inge, met wo, met wo, pa inge, I did 140. back. Pacna, okay, short remark.